Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, kembali lagi bersama aku Jihan. Dan jadi di video kali ini aku bakal unboxing wallpaper dinding. Nah sebelum ke videonya jangan lupa klik tombol ketuk aku dan subscribe YouTube channel aku agar YouTube channel aku semakin berkembang. Dan jangan lupa juga untuk follow Instagram aku @cindyjihan_. So kita langsung aja ke videonya. Nah jadi sebelumnya aku meminta maaf kalau di video kali ini aku agak kurang semangat karena aku bener-bener ngantuk berat. Dan ini jam 12 malam, jadi jam 12 lebih 10. Dan tadi itu aku habis pengajian, terus sayang banget kalau makeupnya langsung dihapus dan gak digunain lagi. Karena menurut aku makeupnya masih bagus gitu dan aku sempet-sempetin bikin video ini. Jadi packingnya sendiri dia tuh kayak gini. Nah kayak gini, dan ini menurut aku aman ya. Dan aku beli di Shopee dan nama tokonya itu bentar aku cek dulu. Jadi nama tokonya itu Matte Wall Sticker. Aku udah sering banget order di sini karena harganya itu udah terjangkau dan kualitasnya itu bener-bener bagus banget. Harganya itu cuman 24.900. Jadi aku udah sering order di sini. Jadi untuk dulu itu aku beli pertama kali tuh harganya 29.000 satu rollnya. Terus habis itu pernah sempet naik harganya 35.000 satu rollnya. Terus sekarang turun lagi harganya 24.900. Jadi harganya sendiri tuh kadang naik kadang turun gitu loh. Dan di sini aku bakal langsung unboxing aja. Jadi aku buka pakai gunting. Nah, jadi di sini aku beli dua wallpaper di sini. Warnanya itu gold sama putih. Nah, jadi wallpapernya sendiri kayak gini. Nah, jadi dia itu ada mereknya Michelle apa nih bacanya? Miracell kayak gini. Jadi detailnya kayak gini ya. Nah jadi dia aman menurut aku. Terus habis itu untuk yang satunya sendiri dia kayak gini. Nah jadi kayak gini. Dan satuannya itu harganya 24.900. Harganya sama semua guys. Jadi ini bener-bener sama harganya. Terus di sini aku sedikit mau menjelaskan untuk si wallpaper ini sendiri karena aku udah pernah unboxing dan banyak banget yang tanya untuk ukurannya. Maaf banget kalau dulu tuh aku nggak ngebaca untuk si keterangan si wallpaper ini sendiri. Nah kalau sekarang aku bakal coba membacakan keterangannya. Jadi di sini aku bakal bacain secara detail. Jadi wallpaper sticker roll adalah wallpaper yang lebih praktis digunakan, pemasangannya mudah, tidak perlu lem terpisah. Jadi ini tuh dalamnya sudah ada itunya, lemnya. Jadi kalian tinggal buka aja terus habis itu tinggal tempel gitu aja. Dan ketika hendak dicopot akan tidak merusak cat atau dinding. Jadi nanti pas sudah ditempel, pas kalian udah bosen sama wallpapernya, kalian bisa lepas dan dia tidak bakal membekas. Terus habis itu sehingga mudah untuk dibersihkan. Terus wallpaper sticker roll adalah pilihan cerdas dan hemat bila ingin memperbarui penampilan dinding atau memodif tema interior rumah Anda. Bisa diaplikasikan sendiri karena sudah ada lemnya, tinggal tempel. Dan ketika dilepas tidak merusak cat. Dijual dalam bentuk roll. Ukurannya itu 40 cm kali 5 meter. Jadi segini tuh 40 cm. Terus untuk panjangnya itu dia 5 meter. Jadi benar-benar panjang banget. Terus sama dengan 2,25 meter persegi. Beratnya sendiri untuk satu rollnya itu 500 gram. Bahannya itu dari PVC non transparan atau vinil. Terus untuk teksturnya sendiri bertekstur. Nah cara pasangnya itu ukur area yang ingin ditempel, gunting sesuai keperluan, buka kertas di baliknya, tempel sambil meratakan. Pastikan area yang ditempel sudah bebas debu, minyak atau air. Nah misal lebar dindingnya itu 3 meter, tingginya 2,5 meter, maka 3 kali 2,5 sama dengan 7,5 meter persegi. Ngerti nggak maksud aku? Terus habis itu satu roll muat 2,25 meter persegi. Jadi 7,5 2,25 sama dengan 3
roll. Jadi kalau dinding kalian panjangnya itu 7,5 meter, kalian bisa habis 3 roll. Terus untuk beli 4 roll cukup untuk satu permukaan dinding. Dinding lainnya bisa diukur dengan rumus yang sama, tinggal dikurangin area jendela atau ventilasi atau pintu, bagian tertutup, lemari atau rak dan lain-lain. Nah, jadi itu keterangannya yang ada ya. Dan di sini aku bakal ngebuka si wallpaper ini sendiri. Jadi yang pertama itu aku cuman beli yang putih. Dan yang putih itu dia tuh cuman kayak ada gimana ya, kayak kayu gitu loh, kayu yang warnanya putih yang ada cuman kayak serat-seratnya kayu gitu aja. Jadi sini aku bakal ngebukanya dan aku bakal kasih unjuk ke kalian. Jadi detailnya sendiri kayak gini, kelihatan gak sih? Detailnya sendiri kayak gini. Nah, di sini kelihatan kan? Jadi dia cuman kayak serat-serat kayu gitu aja. Terus untuk di bagian belakangnya dia tuh juga kotak-kotak gitu. Jadi memudahkan kalian untuk memotong si wallpaper ini sendiri. Terus untuk caranya itu nanti kalian tinggal dikelupas ini aja. Terus habis itu langsung kalian tempel gitu aja. Jadi ini kayak stiker gitu ya, kayak gini ya. Kelihatan kan? Jadi ini kayak spotlight gitu. Dan buat kalian yang tanya ini tipis atau tebel, menurut aku ini tipis sesuai harga. Dengan harga segitu kita juga tidak bisa berharap lebih ya. Tapi untuk harga segitu ini udah bagus banget untuk menghiasi dinding-dinding kita kalau kita itu lagi bosen sama dinding kita sendiri, atau bisa untuk menghiasi barang-barang yang udah nggak kepakai. Misal kayak ada tempat make up, dia itu udah agak lama dan udah agak kotor gitu, dan kita bersihin terus kita tutup pakai ini biar dia lebih cantik lagi tampilannya. Atau kalian bisa gunain almari yang udah agak lama gitu, yang udah agak sedikit kusam gitu warnanya, kalian tutup pakai ini biar dia bisa lebih cantik lagi, itu juga cocok banget. Terus untuk yang satunya sendiri aku milih warna gold, yang dia tuh motifnya kayak ini loh. Ini mungkin sama kayak gini, atau di belakangku itu juga wallpaper dinding kayak gini. Dan aku bakal ngebukanya. Nah, jadi kayak gini ya. Untuk ini sendiri, ini aku lepas dulu kayak selangsinya gitu. Susah guys. Tapi kalau yang ini tuh dia agak tebal gitu loh, nggak sama persis kayak ini. Kalau ini agak tipis gitu, kalau ini agak tebal. Dan dia itu kalau detailnya agak bertekstur, yang dia tuh gimana ya, timbul-timbul gitu loh. Kalau ini dia nggak terlalu timbul. Jadi ini timbul cuman nggak di bagian kayak bunga-bunganya gitu. Kalau yang ini tuh timbulnya di bagian bunga-bunganya guys. Jadi agak kelihatan sih untuk perbedaannya. Dan aku bakal kasih unjuk ke kalian untuk yang detail yang ini. Jadi untuk yang ini detailnya kayak gini, hampir sama kan sama wallpaper dinding aku. Nah, jadi kayak gini. Jadi kalau yang ini dia tuh kayak mengkelompok gitu, jadi masih ada bagian yang polos. Kalau ini tuh nggak terlalu gitu loh, karena di bagian yang menurut kalian ini polos, yang kelihatan di kamera polos, ini tuh masih ada kayak bunga-bunga tapi abu-abu dan nggak kelihatan kalau di kamera di bagian sini loh, di bagian sininya. Dia tuh ada bunga-bunganya, tapi kalau ini benar-benar polos gitu. Dan untuk yang belakang itu aku juga beli di Shopee, tapi aku lupa nama tokonya. Kalau yang belakang itu agak tipis, dia kayak sama kayak gini. Dan untuk belakangnya sendiri ini juga ada kotak-kotaknya gitu. Dan kotak-kotaknya ini sendiri tuh berfungsi untuk memudahkan kalian pas pemotongan. Terus habis itu di sini ini udah worth it banget, dan kalian bisa lihat nggak sih ini agak tipis ya, tapi dengan harga segitu ini udah worth it banget. Nah, kelihatan kan agak tipis gitu. Nah, kelihatan kan, jadi ini nggak terlalu tebel, tapi ini udah bagus banget untuk motifnya. Dan di sana tuh masih banyak lagi untuk motifnya, ada yang lebih terjangkau lagi dan ada yang lebih mahal lagi. Dan banyak banget pilihannya. Buat kalian yang mau order kan bisa langsung aja cek di Shopee-nya langsung. Dan ini bener-bener udah worth it banget sih. Ini udah bagus banget sih
dengan harga segitu loh ya. Ini kan menurut aku juga tipis kan, tapi kalau dia ditempel di tembok dia nggak bakal kelihatan gitu loh kalau dia itu tipis, karena tembok sendiri kan polos ya. Terus habis itu ditempel kayak gini, ini juga udah bagus banget. Jadi kedua wallpaper ini tuh bagus banget ya, dia dengan harga segitu loh, ini udah bagus banget dan worth it banget menurut aku. Nah jadi detailnya sendiri kayak gini, ini bagus banget. Aku lebih seneng yang putih polis ini sih, cuman kayak ada serat-seratnya gitu aja, tapi ini worth it banget gitu loh. Jadi motifnya itu simple, bagus. Dan ini bakal aku tempelin kayak di almari gitu, biar almari aku lebih cantik lagi. Terus kayak gini ya, ini udah worth it banget dengan harga segitu, cuma 24 ribuan aja. Kayak gini, bagus banget motifnya, dan di sana masih banyak lagi, kalian bisa langsung cek aja di Shopee-nya. Nah, seperti itu aja video dari aku. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa like, comment, subscribe, dan share di media sosial kalian punya. Wassalamualaikum.